hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapay zeka ile videolarımıza nasıl ücretsiz bir şekilde ses efekti oluştururuz bunu göstermek istiyorum. Bunu göstermeden önce abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Bakın bu şekilde sessiz bir video indirdim ve bu videoyu yapay zekaya koyarak burada gördüğünüz şekilde sesli videoya dönüştürdü. Ses efektini tamamen kendisi yerleştiriyor. Bunu yapmak için önce Google'a gelip Audi yazıyoruz. Daha sonrasında aşağı indiğimde GitHub URL'si var. Ona tıklıyorum. Bu ücretsiz kısmı kullanabilmek için dilerseniz kodları bilgisayarınıza alıp yapabilirsiniz. Ya da burada Hugging Face Demo seçeneğine tıkladığınızda direkt olarak sizi buraya aktarıyor ve ücretsiz bir şekilde senkronize etmemize yardımcı oluyor. Şimdi beraber bir örnek yapalım. Geldim. Buraya bir tane video yüklüyorum. Şurada yüklenmesini bekliyorum. Yüklenirken eğer isterseniz burada prompt yazarak daha detaylı bir ses efekti isteyebilirsiniz. Dilerseniz burada negatif prompt koyabilirsiniz ve buradaki işte kaç saniye olacak tarzında seçeneklerimiz var. Ben bunu 15 diyorum çünkü videom benim 14 saniye. Bakın sessiz bir video. Daha sonrasında aşağı iniyorum ve Submit kısmına tıklıyorum. Submit'e tıkladığım zaman bakın burada kendisi otomatik olarak yükleniyor. Burada bekliyorum. Dediğim gibi daha detaylı bir ses istiyorsanız senkronize etmek prompt kısmına kendiniz de ekstradan bilgi ekleyebilirsiniz. Burada benim için oluşturuyor, aşağıda saniyesinde görüyoruz. Hızlı bir şekilde oluşturuyor. Onu söyleyebilirim denemelerime göre. Şimdi burada kendine gelmesini bekliyoruz. Bakalım bizimler için nasıl bir ses efekti senkronize etti. Buraya tıklıyorum. Kendine gelmesini bekliyorum. Burada dilerseniz webcam seçeneğiyle de o an video çektiğinizde ses efektini oluşturabilirsiniz. Bakın. Hatta devam etsin. İlk başta yüklenirken böyle yavaş yavaş ilerliyor. Bir duraksıyor, bir kendine geliyor, bir duraksıyor, kendine geliyor. Daha sonrasında aktif bir şekilde, hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde videomuza devam etmiş oluyor. Evet, sizler için bekliyorum. Bakın 14 saniyelik video yükledim ve 14 saniyelik bir ses efekti senkronize etmiş oldu. Bunu bu şekilde büyütebilirim de. Bakın şurada şu an yükleniyor. Hatta bekletelim, kendisi otomatik olarak yüklesin. Bakın tam ses efekti oluşturuyor. Evet, sizlerle beraber bekliyorum. Bununla beraber neler yapabilirsiniz bu yapay zekayla? Dilerseniz şömine efekti ekleyebilirsiniz. Dilerseniz çektiğiniz herhangi bir videoya sesini kısarak daha sonrasında burada ses efekti olarak yükleyebilirsiniz. Bakın gayet başarılı bir şekilde yükledi. Daha sonrasında burada indirip ücretsiz bir şekilde videoyu kullanabiliyorsunuz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.